Kamachiqmi kimsa iskay tawa tawa pichkuqa yupayniyuq kamachiyta lluqsirqachin, kaywanmi tawa Unidad Impositiva Tributariaman Administradora de Fondos de Pensionesmanta pusaq hurquypi hurqanku. Chaypi kaqkunam 20 juniyuq 1400 niyuq sulis hurqinkutam. Kay pachallapiwan munaspalla hurquypaq kaqta hurqunqaku. Kaykunataqa allinpim kachichana. Paispawan ejércitopa rurasqanwanmi, Plataformas Itinerantes de Acción Social Aérea kunam 20,000. Ucayali suyupa 18 niyuq llaqtakunapi tarikuqkunata yanapanja. Kay rurayqa interculturalpi ruraymi. Minsam kay 22 manta 18 septiembre killakama Jornada Nacional de Vacunación ruray apakuppi allaykurkun. Kaywanmi warmakunata, wiksayuq warmikunatawan yuyaqyasqa runakunata unquykunamanta harkanqaku. Chaynapim hampikuyman mana haypaqkuna kayta pisinchinqa hinallataq suyupi qipa watakunapi llumpay ñakarichiq unquykunata mana tarinankupaq kachinqaku. Loreto suyupa Iquitos llaqtanpiwan Yurimagua suyukunapi ñawapa pachamanta tiyaq runakunatam Servicio Nacional Forestalwan Fauna Silvestrepi llamkaqkuna, purun wiwakunatawan sachakunata, qurakunata allinpi kachinankunapaq yachachinku. Chaywanmi kawsaqkuna hawayninkutawan, hukkunapiwan kayninkuta, yunkapi kaqkunata allin ruraykunapi ruranankuta kallpanchan. Perú suyupa harkasqa allpankunapi wikuñakuna pichqa qillqaman churay ruraymi qallarirqunña. Sernanpiwan Serfor, kunan pachapi ruranakunapiwan allinta haykasqan yupay kanja. Chaynallataq saljapi achka kayninta kachiypaq rurayta kallpancharinqa. Kamachikuqmi 750 distritokunawan. Unu yupay runakuna kañaykunawan sasachakuyman chayanankumanta willakamun. 2025 watamanta 2027 watamaka plan multisectorialmi mana sasachakuykuna kananpaqwan kaptintapas chaylla kutichinanpaq ruraykunata rimanakunqa. Qichwa Mochepa Jesús María llaqtanpi arqueologokuna 4500 watayuq ñawpa pampaykunata tarirqunku. Kaypim pichqa uwirpukunata tarirqun. Chaypim huk umalliq haywakuyniyuqta tarirqunku. Kaymi ancha sasa kawsayniyuq kasqankuta qawachin, chaynallataq mana chalallapi kasqantapas. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.